JPP, Jeune Patriote pour la Paix, sãn bɩ sɩd pʋʋsɩ lame ne woto wãnkat yaa sɩda tɩ rũndã tõnd le paama taaba. Rũndã yaa mercredi 6 septembre tɩ yãame tɩgenda d zĩnda kaane semaine sẽn looge ne d mabiisã yiiba neda ne a yaoa ma a ye baa ye. Donc wilgame tɩ yaa sẽn kẽed wala ne zakã poorẽ tɩ fãa ra lagm n votame tɩ tõnd na n kõ koɛɛ-koɛɛga koeesã sẽn wa JPP wã pʋga. Bãmb me mama dãmbã kõ b yam tagsgo, ka yet tɩ yam sẽn bʋdɛ b pa bʋ ye, b kõ b yam tagsgo tɩ yam tagsga pipi neb nins sẽn vote ya wã nengẽ wã yaa ne 101 yeele tɩ b rɩk zaka tɩ yaa ya wã zaka. N le paasda ne 63 n yet yaa kasma tɩ b rɩk zakã n kõ kasma, ne 44 n yet tɩ b koos zakã n pʋɩ b yiiba, tɩ b koos zakã n pʋɩ taaba. Donc neb a tãab n vote la bãmb dãmbã pa mis yaa nulli, pa kõ, pa yetɩ woto ye. Koɛɛ-koɛɛga neb nins sẽn nan pa paam gomdã n kelg kaane wã wilgame ya wa yeelame tɩ yaa yẽnda zaka non-loti tol piiga n da zĩigã me a waa ne kaset rãmba b kõ vẽenem tɩ yẽ sẽn me be wã yẽ gãana yʋʋmã yɩ n wa yi n na n kẽng rate tɩ non-loti a toko sooro n tɩ be be. La sẽn wa na n pʋɩ wa kasmã kell n maana wãna rɩka sɛb n kõ aya tɩ ning numero wã yẽ yʋʋre tɩ yẽ kell n pʋgẽ aya n pʋgẽ wa tɩ paam tɩ yaa parcelle tɩ yẽ me me n kẽ be ne a zãma tɩ ya wa yeelame tɩ sẽn wa n kõ numero wã sasa yẽ tɩ yẽ lame tɩ kasem soaba yetɩ problème ka be tɩ yaa yẽ ne a rẽega sẽn wa n yik wakat ninga yel ka be. Dal sẽn tar n tarã wã wa n kaoosame, wa n kaoosa la sẽn wa n lebg ra tus ra take. Donc kasem soaba me yeelmã sã tɩ yaa yẽ zĩiga la kasem soaba sẽn paam kasem soaba yeela tõndo tɩ zĩiga yaa yẽ zĩiga, yẽnda zĩiga, yẽ me zĩiga n zĩnd zĩigẽ wã n pʋg zĩiga sẽn wa n na n kõ numero wã yẽ pʋgame n pʋgẽ hal tɩ ya wã meng wa yetɩ yaa yẽ ka na n bas n vʋʋse, fo ka na n bas zĩigã n vʋʋs tɩ yaa n kaoosame tɩ yẽ sɩd pʋgẽ paame me a zaka n kẽ n be be ne a pagba ne a kambã tɩ ya wã wa yeele tɩ rẽ na n lebg zaka yoor n ning yẽ yʋʋre ou bien t'a koos tɩ pʋɩ gomda la woto. La sẽn wa tõnd zĩigẽ wã tõnd me sʋka bãmb wa kaset rãmba est ce que la pa paame la bãmb yeelame ba tɩ bãmb gomda tabendame tɩ yaa sɩda. Koɛɛ-koɛɛga dɩka gomda n kõ JPP wã zãma la bãmb yeelame, JPP wã zãma yeelame wʋsga yeelame tɩ b koos zaka tɩ sẽn lebg woto a yiibã tẽ n koosame tɩ b pʋɩ. Donc tõnd rendez-vous wã le yaa rũndã 6 septembre neb a yiiba ned ka fãa tɩ tagsame tõnd na n kelga bãmba la kaane tõnd sẽn na n gome yaa tɩ dũni wã rãmb bãng ne neb a yiibã bãngẽ tɩ tõnd sẽn be sʋka yaa malgr yĩnga, yaa rogmã yĩnga yaa b na ga taaba. Sinon tõnd pa bo bʋʋdba, tõnd pa fɔrsd neba, tõnd pa maan baa ye. Tõnd me sẽn yeta yaa yam tagsg la d kõ tɩ kae d pa fɔrsd ned ye. Donc la gomdã ket n bee ne bãmba, bãmb b yiibã sẽn data tɩ yella kẽng to-to parce que yẽ mim tɩ sas ninga b sã n na n dɩk neb a yiib ye tɩ b zĩnd n welg gomde pa na n tõog ye. Mikame tɩ tõnd me sẽn wa n gomda yaa famille wã me sẽn kẽ sẽn ta naoor a yiib loogr poore tɩ ket n ka wʋm taabã kɩ tɩ tõnd me wa sak n na n kẽ gomdã tɩ d na n dee tɩ d na n gome. Donc koɛɛ-koɛɛga tõnd pa mi yaa yaoɔ bɩ yaa kasmã n dengd goama la tõnd na n deng n bõosa yaoa tɩ ya wa gome tɩ kasmã yaoog n na wa n page. Y bark wʋsgo pʋʋs la barka la n pʋʋs la sulla JPP sulle nebã fãa barka tɩ yãame tɩ tõnd sẽn sɩd tar yɛla n wakat ra yopoe la tɩ ta rũnnã wã yãmb dɩka tõnd yella t'a yaa yãmb zu-loɛɛga wẽn-toog la yongo tõnd kelgdame d wʋmda goama depuis pi d pʋʋs la bark wʋsgo yãmb sẽn tʋk tõnd zu-loɛɛgã la mam sã n wa ne koɛɛ ninga la tagsg ninga n wʋma nebã sẽn goma ne maam yaa tɩ yaa manegrã la mam data rẽnd manegr zĩigẽ la mam be nebã ka tɛka sẽn yaa n yetɩ ne bãmb tagsg bãmb datame tɩ b koos zĩigã n pʋɩ wã maam me naaga zãma wã wala bala yaa manegrã sãn da ka rẽnnã yaa vẽenemã bala la mam dat tɩ wʋm taabã zĩnde. Ka rẽ mam wʋma goam sãnda, m wʋma yɛl wʋsgo, la ka yẽ soaba ye. Mam mi d fãa yaa wẽn-tũudba, la Wẽnnaam mi sɩd soaba, la Wẽnnaam mi bʋʋm soaba. Rẽ mam koɛɛga yaa woto. D'accord. Yãmb bɩ koosto. Kooto pʋɩ wã, wala. Ba wa sɩk mam na n wa ka n wa yetɩ m datame tɩ b lebg zĩiga ning mam yʋʋrã yaa tõnd sẽn zĩnd noor ka tɛka. Maam ne zĩnda noor a tã t'a yetɩ ka tar koa ye, tɩ buuda wa t'a yetɩ ka tar koa ye. Yaa yẽ mosã n sek mam na rɩk gomdã n wa n taas kaan wã. A sãn da sak n lame ka tẽeg yãmb meng rag n kana n bãngẽ ye, yaa yẽ n kɩɩsã n sek tõnd na zẽk n wa kaan wã. La maam yẽ wa ka n wa kelg yãmb n gom to-to la nebã sẽn n kõ koe ninsã, n pʋʋsb la barka, n pẽgb lame. Wẽnna kao sulla, la Wẽnna kõb tõogo, la Wẽnna yãagba manegr roor manegr pʋga tɩ bãmb yʋʋra paam waoode. Tõnd na n kelga kasem soaba goama. Donc bãmb me sẽn wa ne koees ninga rũndã d sẽn da zĩnd n yẽ taab loogr poore, bãmb me sẽn tɩ gãand n tags b gãagẽ n paam koees nins b na n taasd dũnna. D kelgda yãmba, monsieur Nakoulma Rasmane. Tulla sẽn gom fãa wã, b kelgame la m pẽgdame. Wala dẽnd mam sẽn datã yʋʋmda yag n like tɩ mam tõog n yã daada t'a tõe n ta wa n ta pal sɩd yiibum daadame yetɩ hay waabo n pa tõe n koosme tɩ dĩng yẽnda ye womdame tõog n ta zĩis yib tɩ ra bala sãm yet ya wa tɩ zĩisã fo me yaa yã wa tɩ ka abe pa sel yel ka a yɛla woto a yãk fõnda tɩ soab fo mam yaa kasem a yãk n kella ne t'a fãa tõe n me t'a me sã n ka tõe n mes na maan débrouiller mes me gomda woto. Bon, wilgame tɩ yãmb datame n na n koos n yãk n da parcelle sẽn yẽ. Wala tɩ d pʋɩ Bon, la yẽ ya wa yẽna, bon, sãn pa mikame tɩ d pa faama taab sõma, ya wa yẽ gomda b koos ye tɩ b pʋ ligda. Aye, bɩ ne mam nengẽ wã yaa n tõe n koos tɩ ta wa mam data tɩ tõe n koos tɩ pʋɩ yẽ me rɩkd sẽn rɩkemde ne magbã magam tɩ yaa parce tɩ me yẽ me rɩkɩ mam me rɩke fãa yaa bao sẽn kẽng taoore wʋmd gomdã la yaa t'a ra t'a ligd vẽenegã n kõ t'a ra ligd vẽeneg. D'accord. La tõnd da sokame, d pa mi yãmb sãn da paame n sogs sogsame wa yãmb yetɩ ra yaa démarchɛɛra zĩisã be wa yãmb sẽn soka wilgame tɩ tẽn paamã raaga wa wãna. F moa zĩisã bɩ zĩisẽ wã na ne tõnd be wã na n so-raoogã zug mengã fa n ka zãad 54 ka tõe n paame, 54 ka tõe n paame, la na n zems pʋgẽ wã zems 69 tõe n paame. D'accord. Tõnd sãn pa na Mam yaa kɔgsɛɛra. Tõnd sãn pa na n kɩɩs yãmb gomdã wʋsg yĩndaar yãmb tõnd wa n goma, yãmb da yeelame tɩ wala pistã 65. 65 yaa zĩig n be bɛ yaa n sig wa bãoogã beene wã a nebã la sẽn ka bãoogã la na tõnd bee wã pẽnega so-raoogã. La sã wa yaa wãn la yãmb na n koose? Naama yãmb paam n ta wa la 65 n deedem neda tɩ gom ka be lota n be be wã yaa lota wã yãmb yaa n ges n dɩk fãa ninga maana b yaa n ta sakdame wã wala. D'accord. Bon, parce que tõnd me sẽn gomda yaa tɩ yãmb bãng tɩ tõnd neba sẽn vʋta, tõnd nebã sẽn vʋta pa ka wilgdẽ tɩ b fõrsda yãmbã tɩ y koose, yaa yãmb n na n wʋm taaba ne na-kẽnd ning yãmb sẽn na n dɩk yãmb ne taaba na yel n tɩ y fãa wʋm taaba. Sɩnõ tõnd nebã yaa wala mam sẽn togs yãmb tɩ lowa ned ka fãa kõ a yɛm tagsgo la alors sã yaa rẽnd na n le sʋka yaoã wa yãmb me sẽn gom yel ninsba la yao sẽn gom to-to wã yãmb yeelame tɩ wãna, parce que yao me togsame tɩ yẽ be koos tɩ pʋɩ wã, yãmb yeelame tɩ wãna yãmb be koos tɩ pʋɩ wã. Yʋʋmdã dɩkba tɩ yaa yẽ la yaa tɩ ya wa mam bilga yaa a tall n wa n teeda dikda wʋmda gomdã mam yag yẽ raaga yaa n togsa wa gomda ka yir wã. D'accord. Gom ning bãmb sẽn goma, yãmb be nem-bʋde pa mi yãmb sãn fasma b gomd sõma, tõnd kelgda yãmba, monsieur Koka Philippe. D'accord, sã ne maam n tõe n yeelame tɩ m ka be be rãng ye. Bõe yĩng tɩ mam yeel woto? Yẽ sẽn gom ninga wã saa yẽ sãn da geelg n la wa mam da wa n yã yẽnna wã tɩ yẽ sã n kõ la mam moora woto tõnd n zĩnd ne taab n bale n gãnege yẽ gomdã yaa tõnd ne taab n mi tõnd sẽn yãk yam n na n gãn gomdã neng ninga. La mam bʋʋga yẽnda pipi t'a yeta ka tar koɛɛga, yiibu t'a yeta ka tar koɛɛga. Yẽ koɛɛ ninga sẽn kõ maam bala yaa n yeele tɩ yẽ sã n wa n koos parcelle, yẽ raada parcelle lig ning n ketã yãk n kõ n na n kõ a soaba. Ne yẽnna mam ka le naag ye, bala mam ka mi yelba a yetɩɩre. Mam n pʋgã mam n yɩlem noorã tãabã yaa mem gomda la respecte. Fo mi moame sẽn leb n wa wã yaa mem gomda la respecte. Rẽnd yaa wa mam yeela bũmb ning seke mam na n yik n dɩk gomdã n wa ka n wa wilg yãmbã sẽn yaa maam n mi vẽeneg tɩ yaa maam n so zĩiga, la maam n da zĩiga, la maam n me roogã, la mam menga leb n daa vɩʋʋgã n yet tɩ b wa me tɩ bãmb pa tõog n me tɩ zĩ-kãng kell n yɩ pɛgda. Sã n yaa wa mam da yet tɩ b wa me n wã tɩ yaa zĩ-kãng pʋgẽ la n me tɩ nimero sẽn wa n na n wa wã yaa mam yetẽ n wa n me tɩ Wẽnnaam sãn wa maana naam tɩ sã n wa n pʋɩ tɩ fo sã n paame yaa fo n so wã tɩ yaa zĩ-kõng la yẽ me tɩ nimero wã yi beene. M ka tõe n gome la baa mam sẽn wa n na n wa kaan wã tõnd na n kelge baa m wʋmame tɩ vokat dãmbã pʋse tɩ mam meng kula yirã n tog n gome. Mam naoor meng yella n sig n tɩ kam na ka kul yirã ye. La gom nins fãa yẽ n gom tɩ mam yeelame tɩ woto wã kom yɛl wʋsgo ka tɩ la tɩ tõnd gom zãma wã sʋk ye. Wala ka rẽnna yẽ n gomd tɩ wa mam n date yẽ n gom t'a yaa kogsɛ t'a yaa bõe zĩiga koosg la mam data. Mam yeela mam wa kaan wã na kẽn ning yãmb n tõe n tũ tɩ yella welga yaa bõn-kõng la mam baooda. La est ce que yãmb me paama, yãmb paama wa neb sẽn tõog n bãng zĩiga valɛɛrã sẽn na n ta to-to bɩ wala zĩiga? Mam sokame neda a yembre la a goma ne maam sã wa zĩ vɩʋʋgo tõe n ta 21 la sã wa roto tõe n ta 35. Bon, tar n la bee ne zĩiga comme la pa tõe yã yaa maam gomba t'a a gom ne maam exemplaire yẽnda soaba n pa tõe n tik n yeele tɩ yaa woto ye. La masã wã zĩiga woto wã yãmb me tɩ yoomdã sãn lika bon tõnd be septembre ya wa kiuga ye bɩ ya wa la kiuga yiibo. Ya nan yɛ woto yã yetɩ kiuga yiibo a nan yɛ woto. Yoomdã lik la d sẽn sokra kɔa ya wala kiuga wã. Yoomdã sãn liki yãmb dũmã yaa n be ka. Yoomdã sãn lik ya wa saagã sãn yoog kɔa. Saagã yag n yoog tɩ tõnd mam yag n yã raad bala tɩ yaa wa mam beem yãmb tɩ doogã m yag n yã raada tɩ ta mam daaba lame tɩ min tɩ mam yag n kooba la m na n tõogame tɩ b zĩigã n kẽesem zãma wã sans problème ka ye. Mam kẽna yeelame tɩ tẽngã woto pel yalmã paoogda ninsaal yĩn-goamda dẽnd mam kẽna a dũniyã sugr bala rogem yaa sugre rogem be zĩig ninga a yella a tʋʋgo. D'accord. Wala ãnda ka rogem mam ne mi mam na n gom la yaa rogmã mam na n tʋʋ nin-buiidã sẽn gom ninsã wã tɩ a manegre tɩ mam data a manegra. Tõnd na n soka yãmb wala gom-baasdga yãmb me sẽn ne goamã sẽn gom to-to wã yãmb na n kõ wala gom-baasd yã wã nono. Président pʋʋsɩ la bark wʋsgo n tẽedame tɩ b yeelame tɩ neb ning gomd vokat dãmbã pʋgse Wẽnda sõng sɩda la lub zĩri sã ne maam tẽedame tɩ yaa n yet tɩ rogmã yĩnga ka rẽ mam sẽn da wa kaan wã m tẽedame pipi koɛɛgã m datame tɩ nebã fãa bãng sɩdã b sã n bãng sɩdã b lebg mam sebrã tɩ mam pa baood goam ne a ye woto la mam da wa wã la kom mam sẽn kelg nebã sẽn gom to-to tɩ yaa rogmã n kɩt mam yetɩ a woto b tõe n koosame tɩ manega la yẽ n ket n tikd bõn-kõngo wẽnd tɩ yẽ n gom tɩ tõe n koosame a maan n da parcelle yiibu a da yãka ye t'a yãka ye wa yaa wẽnd tɩ tɩ nina wã neda tɩ wa ka rat n na dat n manega yɛla taab tɩ ka parcelle wa yẽnda soaba fo sẽn kõ a soaba ligda yaa ãn da tara wa zĩiga n koos yaa fo sãn deego ligda yaa sã n seka parcelle daab yaa tɩ f ra yaa noor tɩ raab yaa tɩ f ra neb nins fãa sẽn zĩ parcelle dãmbã pʋsa yaa wʋsg ka parcelle dãmb la b ra yaa noor tɩ la wʋsg ra n yagd n paam parcelle wã rẽnd ne maam koe baasdga yaa zĩiga koosg la mam data. D'accord. Wala comme ka rat no-koeemde a sãn kɩɩsa rẽnna. Sɩd ning tɩ zĩ-kãngã pa kɩɩs yẽ bãmb me goma n wilg tɩ yel ka be la yaa yʋʋmdã sãn liki gomda la woto la tɩ yʋʋmdã sãn liki, voilà, donc bãmb na yaoog n ges quoi. Bon, mam yeta yãmb yaa n datame tɩ nasaara yɛl yaa yʋʋm fãa yaa ne yʋʋm fãa tara ne likr wa rẽnd na yãk wãnkat n kõ bala yaa wãnkat kãngã sẽn ta yaa tõnd bee zĩigã zugu. Comme sẽn yã n yaa bõnd n sɛ wa yaa yɛl wʋsgo baa sã zĩigã sãn tõog n yaa koosg rũnnã yaa a soaba pa tõe n da zĩigã rũnnã tɩ yãmb yetɩ n da zĩigã bɩ yãmb menem wa tara na kẽnd na gãneg wa tɩ yãmb gãneg yel ya zĩigã yɩ koosame fo me n deeg ligdã modg tɩ wãnkat kãngã sãn ta haya modg n paam zĩig tɩ yɩla b baam zĩiga bɩ bõe soaba ka tõe n kooga tɩ yãmb wẽneg yeta yi wa. Donc tõnd waa yãmb ne gom-baasdga yãmb yaoome sẽn tog tɩ bãmb yeelame ba tɩ zĩigã sãn koose bãmb data b rẽega tɩ ned ka fãa tʋlsem paa tɩ tʋlsem ye yẽ yaa yembo yiib n saba tõnd sẽn leb n wa yãmb nengẽ yaa wala parce que yãmb yikd ka wa tõnd me na n maana sebre tɩ ned ka fãa sĩe wilgd yãmb sẽn wʋm taab yel ning zugu tɩ wilgame tɩ yaa zĩigã sãn lik zĩigã sãn lika yaa sẽn dat yetɩ bõe wilgame tɩ tõnd tõeme n calcule a yaa ki wa ye a yaa ki wa yi a yaa ki wa tã yẽ fãa bee zĩig sãn lik a tara sẽn wat n yetã likame kɔa wakat kãngã tõnd me sãn ning sebrã pʋga tɩ y wʋma taaba tɩ ka ne ki-kãngã fẽ wã raaga tɩ n sɩnga baoobo n le paasda zakame tɩ sãn na n koose ned ning sẽn na n daa wa mengã fo tõe n bõosa la sẽn ta ki wa yoobe yaoog n na yi zakẽ wã yẽ fãa ket n beeme donc koɛɛ-koɛɛgã sãn mikame tɩ yãmb bee zĩ-kãngã bɩ tõnd mengã calculi tõnd bee septembre, octobre be be, novembre be be, décembre be be, janvier be be n tall n kẽngẽ yãmb datame tɩ yaa ka ne kiuugã wãna tɩ d miẽ kɔa. Yʋʋm dag n liki ka la janvier wã, voilà, janvier tɩ tɩ tõnd yaa n paam daaga février tɩ yaa n paam daaga yaa n yeelame tɩ mam mengã n kẽng tʋm zĩigã goamã n bilsra tɩ. Donc ka la janvier. La février. Ok, donc a yẽ lɛg yẽ raaga t'a wa mam gomdã aya a sãn wa goma ka wa. Yãmb d sã n wʋm taab prix wa goma 65, 65 ka woto. 63. Bũmb fãa yaa mam yel yãmb tɩ roogã. Tõnd data yaa tõnd wʋm taab wala prix rãmbã wã yãmb goma 65, 65 ka woto, ok. Dẽnd roog dʋt yagm me yaa dẽ fãa rãmb n be ka sɩda, voilà, dẽnda a soab me ka tõe n wa ta n da bala no-noogo t'a n kũuni kɛ tɩ yaka soab me n maan dépense. Yaa yẽ fãa la sẽn get n koos zaka non yaa rota sẽn me be wã yaa la yãmb get n koos zaka parce que sã yaa parcelle vide yẽ yaa toore sã yaa roog sẽn me tɩ yaa etaase yẽ me koosga yaa toore donc yãmb sãn na n koosame bɩ ges ne rota sẽn be be n koose. Voilà, n calcule a tɩ kãng maneg tɩ yaa mu-geelbra. D'accord. JPP, Jeune Patriote pour la Paix, tõnd gomda baasg la woto nem tẽedame tɩ neb a yiibã wʋma taaba tɩ bãmb wa n yɛlsa koosgẽ wã tɩ b sã n na n koosame n paam zaka prix b na n pʋɩɩme b sã n pʋɩ taaba ned ning sẽn wa n data n na n tɩ raa zĩiga ou bien a tara yɛla taab sẽn na n malse yẽna la woto la yaa wa tõnd sẽn yetɩ looga tõnd mim tɩ wãn sã n sak neb a yiibã b na n wʋma taaba. Protocole d'accord la d sẽn togsda ne neb a yiibã la d sẽn na n karme koɛɛ-koɛɛga frɛ dãmbã yiibã sẽn yaa JPP wã n be b sʋk n dat malgre neb a yiibã wʋma taaba tɩ zaka b na n koosem na n koosame la kasmã n be zakã pʋga kasmã yeelame tɩ zakã sãn na n koose na n yɩ fin janvier wã ra tɩ tɩ février wã sɩngre la b na n sɩng raaga baoobo la zaka bãmb datame tɩ b sã na n koosa bɩ koos wala 65 million n na n kẽng 65 million la wʋma taaba tɩ zaka sã n koos n saa na n pʋɩ pʋɩɩrã yiibu tɩ ned ka fãa rɩka yembre la gomda baasg ka sã n mi tɩ b pa wʋm taaba wala accord ning tõnd sẽn gʋls ka wã b na yaoog n tall yellã me sãn kẽng pãn-dãmbã taoore donc gomdã sẽn gom woto wã yaa waga siège central JPP yaa le 6 septembre raare. 2023 yʋʋmde. Neb nins sẽn yɩ kaseta ad yaa Kaboore Abzɛta, Nakulma Kibsa, Nakulma Ato Mikaɛle, Kɔm-paoore Tɩb-naaga, Kɔm-paoore Rasmane, bãmb n yɩ kaseta. Ãn peut-être koɛ yaa bãmb koɛɛga gom nan gome gomda buuri gom yaa tõg-tõgã ka yẽ ka raoode. Yãmb sõm sĩyã masa yaa monsieur Koka, Nakulma Koka di Philippe, bãmb la tõnd na n soke tõnd sẽn goma yãmb wʋmame, yãmb sã yaa dakɔɔre, aya yãmb kõta y koɛɛla sĩige, b na n wilga yãmb sẽn sĩig zĩig ninga. D'accord, ay mam nengẽ yãmb sẽn yã n gãneg moorã, mam wʋbam koɛɛ ka be n pʋʋs la bark wʋsgo ne kẽnd ning yãmb dɩka. D'accord. Pʋʋs la barka. Merci. Yãmb sõm n sĩig zĩig ninga. N paoore Rasmane, yãmb sĩye Kaboore Abzɛta. Compaoré Tibnaga, voilà. Yam la kaham saba, yam sib la woto. Voilà. Yam neng la woto. Yam neng la woto. Pose la barka. Yam la barka. Voilà. Pose la barka. Merci. Ok. Mi me tɩ sẽn gomna yaa tẽn-peelem yelle. Bon, sã n mikame tɩ yãmb yiibã fãa sẽn gom-gom ninga wã yaa sɩda, pulik ka bɩ pʋgẽ la tõnd dat n yeela. Tõnd datame wa d sẽn da bõos yĩndaarẽ wã tɩ y pʋʋs taaba. Yãmb yiibã pʋʋs taaba. Monsieur Philippe, monsieur Koka pʋʋs taaba. Tɩ sã n sɩde, y sã n sɩd kõ gomda woto, tɩ yãmb yeelame tɩ yaa janvier wã, fin janvier wã, tɩ n bao raaga, tɩ pʋʋsa la 15, 45, yãmb fãa yɛra woto ne tɩ gomda paam n welge. Yɛra woto. Ned pa for yãmb n yɛr woto. D'accord, merci. Voilà, la mam dat n paas zĩ ninga bala. Sãn sĩng ka wã, a baasda ka. Wa n kʋʋsa la wãn wo, a welgra yita ka. Merci. Voilà. Ok. Comme tɩ zãma wã sẽn yã to-to wã, tɩ zãma wã leb n bãnga n paas to-to. D'accord. N koɛɛga la woto.